Well, I'll tell you now, certainly, it was a challenge with all that muck. But you know, okay, bhí sé go donna. Is going Uruguayan go bhfuair carpéid nua istig in san siomra mór sin in a red brenda. Ní don go ramar le chéile ag an am sin. But anyway, is going dad las a bhíar. Agus nuair a habhach na páistí seach ón glós, bhíoh an muck ar na broga. Agus taréis tamil promóg sé. So an san bhíoh sé in san, héic sé isteach in san carpéid. Agus an sin nuair a hasach den éigen. Bhí sé cosúla datach timpeall na háise. Nadidir ar bhiú, of course, in initially bhí an carpéid ar bith. Tána cinnte is scadanna, you know, is so go raibh sé going chun an glór a cumad síos féidir. Bhí an salachar uafásach gach lá, agus nuair thugach an báisteach bhíoh mar ag dul abhaile, you know, just scrista leis an salachar, an muck, you know, mar derfar. Ach bhí mar just ag immert agus ag buan sprí as bheith ag immert timpeall an scoil. Ní raibh éon park nó, you know, pitch a goin ag an am, agus just sin an slí a dimig an scoil, you know, bhí na páistí go léir go raibh timpeall agus just bhí mar salach an am mar fad. Ach ní raibh éon na tín, bhí mar go léir, you know, má agus spríomhar agus, you know, go maith ag dul bhaile. Will I ever forget it? Up to my tonsils in muck. Well, it was a field. Do you know what I mean? It was a field, and that's where the children had to play, so you couldn't help the muck. Do you know what I mean? And then it was old. I mean, the school is very old. Well, it was then. Of course, it's revamped now and it's great, but that's why there was all the muck. And then, of course, we had the little fellas running around. The prefabs then were at the back of the school, in the schoolyard. But later on in years, then they got them out had some out in the community centre field. Yeah, but anyway, so, oh yeah, I'll never forget those prefabs out the back. Oh my God, how I cleaned them, I don't know, but I just did. It was horrible. And when you think of it now, I mean, you'd be arrested if you let children go into a place like that now. Oh, I knew the trees well, I tell you. There were some of them now, you know, they'd get up this tree and you'd never find them. You'd never find them. And of course the others wouldn't squeal on them, you know, and I'd be going around like a mad thing looking for them because I was kind of minding them from 3 to 4. And the parents would come and I'd say, oh yeah, he's there or she's there. And I mean, where I couldn't find them anywhere. Up the trees. Oh, yeah. Cumar bhulach té bhéir in na crín sin a gcónaí agus bheith drap agus bhí mar sin agus háin sé gmórlinn bheits na prefabs mar bhí níos mó saoirse go an sin bheith brandistigh sa príomhhergnamh so bhí níos mó saoirse go inam bhain sin agus bheith míid ag plaiciíocht agus bhí mar sin agus nar hagus si deach go míid aáil se bheith míid I bhulachs na crín agus ag bheith ón na bhúntóirí agus bhí siad an bhhard chun dulaisteach in our nig ach if you ancrach again sin is cuifanlum dollar an céad tros go tícandal bhí ma drathlumm freisin ag an am ach nuair chumar ar an báid bhí gachtain na tín ar an báid ach ní raibh mise agus Duncan O'Cleric. Agus bhí si taréis Bailey a socrú a gur gachtain ón scoil agus ní raibh ach mise agus Duncan anán ithe. So bhí timpeall 5 chicken agus chips cur Jesus agus bhí mise agus Duncan lán leis na chicken agus chips agus an sin an aráiste bhí aráiste agus bhí gachtain istíigh na leithris agág all tain imethe a chola agus an berta goin istíigh sa restaurant just ag ihe an méid sin bia, you know. Bhí mar tain leis an méid sin bia éimar agus cuifanlum mis sin is cuifanlum an sin ar a hánamar go tícin dag bhí just áitínta go bhí an san cuil agus bhí mar ná an súgur taobh mu an sin cumar go dtí scoil agus bhí mar stig na rangan ag Frankíis or ag an cumar go tig clown agus bhí mar ag fannach lena clown agus a géirí an Frankíis a leart agus rud a bhí mat ná a gur cúpla bliain sa scoil bhí mar ag fáil an Frankíis I rihan lei agus, you know, bhí sé sin docrete ag an am go meic míid déna Frankíis ar scoil, you know, agus níl an Frankíis rómhatha gom ach is tamén you know, caint as sa rank leis an Frankíis a bhfuil gom agus ceapan gur tuisgur elamid ag có mar bhí míid óg go raibh sé sin tharbár ach, you know, bhí mar stig leis na clown, bhí mar scoil
is cuilam bí a curthasús cún sa scoil mór agus dúidir linn threismid goléir gur couple a bhí ann agus bhí gachtain oh god, you know, capamar go steak crew a bhí ann ach, you know, gur couple a bhí ann ach an sin bhí mar immert na bowls na petang francach agus an sin bhí na céilís a gin is cuihanam an ceol Bhí roiint daoine ó ceoltas tar éis talinn agus $100 an bus agus an sin bhí gachtainna ag rinca agus canna agus leis an ceol san ihe is cuihanam tata bhaile ar an bus agus bhí clink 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 sios bhí an méid sin fion tóga bhaile agus ní raibh marach 7 nó 8 bliain no beidir níos éasta ach bhí lán fion is cuihanam canathe agus tóga bhaile ar an bus sin bhí an crack a gin ar an thuir sin Ils font les lois, ils font se taire moderne. C'est l'idéal dans les HLM. Is mis sé deirnig gna iníon a hain iníon eile le Brenda machna ar phríomhide ar scoil chunán. Bhí cúparó de chuin lumsa faoin scoil go raibh Bhí ansimig mo bháthair ngachsáid gomach ilúint an lehannig na leanaí agus chuige sin bhí ceol a gcónaí sa scoil, bhí rince, bhí ceachtain na ceol, bhí canna, bhí slóga ar siúl agus comála sin bhí Frankie seo álam ag na leanaí ar scoil, rud nach raibh ar fáil. I mór an scoilna comála sin bhí ansimach a sport, Bhí na lads a gohoirithe a gcónaí gimmert pelle, dimriad ar cúpla uair a borc an chrócaig, agus bhí ag snáb ar siúil a gin comá. So bhí réon sais lehan ilúnt ar fáil a gachtainna sa scoil. Bhí ag sim ag mo bháthair a gcónaí in Alíon agus bhí annach chuid pictúriace crochta sa scoil agus thugach sí ranganna amach. Agus hasmánach sin na pictúí dus na leanaí ranga agus chuir sí ceiste cad a cheapan tú faoi seo, cad a chéan tú sa pictúr agus chun sim na leanaí a sppraga in Alíon. So ceapan gur béh sin ceandas na rudaí is mó heasan amach nó raibh gailge bhí bearla bhí simena bhí gachad eile táchtach ach bhí na Alíon cótáchtach agus sport cótáchtach leis. Tom Shamoon fi láthir le cúpla iarscoláirí Éilí ní Gabháin, Róisí ní Hay, Claire, Múntóir Claire freisin agus nuair tham se caint le siúd tá scéalte de friúlacha ó náam a bhíidir siúd is go chrónán agus dermid ar fád go raibh goráid go thomlan de friúla a bhd níos kind of sábháilta freisin bhí am go bhéiteach aon duine siúlaisteach agus inis tá an doras dúnta agus fhí glas. Agus is áit is tá gach éon seomar in san furnigunmh céine. So cé go bhfuil atmosfér dasas go cólan inis bhí atmosfér go thomlan de friúil sa scoil a bhí ann ribh sin bhí plodda in éon sna héin áit bhíoh sais rihan ggéire bhíoh an áit nó hagatúisteach sa scoil bhí sé rilí sleán rihan ggéire inis ha gachud ní léonhad sais dain séireach ann na páistí so ní féad an crack céine bheith agat mar a bhíoch a gcuine nó a bhímar óg sna chrín ag sleanú timp na háte leis an boiler a bhí chun blowing a dhéanamh aon lá inis cuoine a nóir gur chnag gach éon uair gur chnag donk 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 an boiler bhíar pe round go bhí stig ann bailúmachchas an round agus bhí sé ag spitáil isce ón díon agus ní tharlaíonn fac mar sin ach bhí sé sin mar cuid den sais excitement a bhí a gcuin nuair a bhí muidna óg ní bheith is agat cad a thorló agus is cuiinlim na branachs agus thugad isteach géana agus gachard mar sin thugad isteach tugad isteach Madrí tugad isteach Piscín agus inis ní éiteach tú é sin dhéanamh with health and safety ní cad agat rudí mar sin dhéanamh gan sais amach tríd na hoops mar a deirtha mar caithú gachard a cheicáil agus double cheicáil dhéanamh ar rudaí inis agus is áit go thomlan difriú le das freisin is brad an bheith múna ann ach is
dar lumsa ach beidir go bhfuilm sé smaoinmh cosúla páiste mar chuide má héil bhíoh sé ar aus agus inis mar duine fás is bralam bheith múna ann ach is agus tásúla go bhfuilm sé tuairt chuid den size excitement sin lom I ma bhuana but is dar lumsa is á difriú lei ó mar a bhí. Ceann an rud go gníomíidirtha ag an geúirtá ná na daine tá caiilte again. Chuir sé úntasart an méid daine ní bheith aondaine a bhíos go chrónán thar lár na dahadaí. Agus fós tan ir sinna go mithe ón selsa. Anna chuid go I timpistí bóthir. Fiúháin an timpistú fásacht dénach san go mar cehar chalíní ó go duine san ba érsca láir lenne í. Agus tá anna chuid go gúla míad a cíinehar agus nuair a bhí sé a la bhuagam bhí go mór me cheann, mar bheith cuid bheitcha ann. Tá bheitadí sé agus cíóíar agus ar a dúis mthirí ar an éhe sin. Bhfuilm gur mágad rá le Níor FM don tacaíocht chun an chlór seo a chur le chéile, agus go dtí radio na lifa chun an chlór a chréile. Míle buchas den na daoine a ghlach a fort. Pronsí so Alín, Brenda McAná, Eileen ní Bhrinn, Lorraine ní Bhrinn, Maura ní Carúil, Martina ní Rinn, Ila ní Caná, Anne Redmond agus Deirdre ní Caná. Bhfuilm míle buchas a rá go háirithe leis an múntóirí na tuismóirí agus pobal rácúil a rinne an obair tábhachtach chun an Gaeilge a cumad go dtí an lá atá inniu bheann. Gur mágad go dtí Róisín ní Bhrinn a thug Carolum chun é seo a chur le chéile. Is mis sífanna canna slán go fóil.